أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Wananya watukufu ikao si uka pvwadzima harimwa ze mbawa za matangazo zinu, si udja pvanu ruonese ze fikira zahatru, djuu mwa izo riaminiyo, nizo ritsoamini, djuu mwa izo rikubaliyo, nizo ritsokubali. Siku ya leo inu tsirenge shabaha na utsaha, haina mndru ikao ngudjo henda na udunga e video yahangu ya ipartage. Uka iyo ndedjo usababisha leo rihundre namna ya ukana e message yahatru ridjoshinda reiwaswilisha, ridjoshinda reivitsa, hata wauradza waishiye, waishiye izo rambao. Alaikum salam, mziki wangu Said Ahmed. Usiku wa leo inu, kama kawaida, alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, Shamsia. Usiku wa leo inu, ye kawaida, si uka pvwadzima harimwa zila video kawaida, ikao si hudja pvanu, dje rambe izo riaminiyo, dje rionese izo ikao ndo rishangiriyao, risaidiyao, rimuombao Mungu rizihundre maana, rasi rwa Komori ho jimlifu hawo, inshallah. Usiku wa leo inu, hama nde heli wakati harimwa hawa ya siasa, ko udjo hamba pvo ya uka pvanu rizambao inu rikohambwa ye corps électoral yahusiana neze nyitsaguzi zahe madéputé, ihisa itrulwa mhono ne mhuu wahe daula. Mwiwono usiku wa leo inu nyontsi pia, afasiri ya uka, apvo sa zila wa ubishi, pvanu neze ntsihu uzidjao, ngarendao na undjia harimwa ze nyitsaguzi, ikao pvanu rizambao ye processus se ilansewa, haina wakati ye corps électoral yahisa yarwandze ne mhuu wahe daula, yahisa yatolwa, yadécrétewa ne mhuu wahe daula, yapvo ye processus électoral ihisa yandisa. Ritamani leo watukufu, ridje riwonese baadhwi za afkar, hama nde heli nkoza mo mwandoni, izo ikao ngariaminiyo, izo ikao ngaristehiyo, izo ikao ngarikubaliyo ya uka zinde zafanyishiha, au zinde zifanyishihao, hau zinu ndizo radjo handza zifanyishihe harimwa entsi, uhusu harimwa le suala lahusiana ne siasa jimla iliyo harimwa entsi ze nyakati zinu, ikao haina mdzima ndasi nguoneso ze fikira zahe, djuu mwa enamna ze ndrongoo yaonao kaibidi ke ze ndrongoo zende he namna inu. Marahaba mendji, shemedji wangu, tsi usalimu wangu. Mwenyezi Mungu djaaliya ka rawe refame wa hanu mliyo nganyi harumwa kheri, insha Allah. Mwenyezi Mungu djaaliya ka nganyi wanono, Mwenyezi Mungu djaaliya ka nganyi na zemvu, Mwenyezi Mungu djaaliya iko wa hanu mliyo nganyi harumwa rehema na kheri na unono na afya, hasontsi pia, insha Allah. Usiku wa leo inu tsishiya intervention, hani tsishiya mdjitamko wa waziri mzamani Mohamed Daoud Kiki, ikao kabla ya undjia harimwa wo mnofu wahe, wa baadhwi ya masuala ikao hayadhukuru harimwa intervention yahe. Tsikahandza niwonese masikitifu yahangu usoni mwa watrangazadji walio Moroni apvaha inu, watrangazadji ikao ha masikitifu, j'ai l'impression ya uka ye hazi ngwaifanyao, sha kwatsu amini ya uka iyo nde hazi yahao. Ye hazi ngwaifanyao, Sha kwatsukubali ya ukana haina mndru uliyo en face yaho, ika nga journaliste, nake waziri, nake raisi, nake tsidjindo pvi, peu importe ye statut yahe, sha hena wakati wabaliya ismu ya journaliste, waliyo mndru uliyo en face yaho, ya wewe nde mhuu. Hauka wende uziswe masuala, ye uzisiwa ngena ye droit ya udjibu, hauka kadjibu. Ika mndru hahisa amba nge leader, yapvo lazima ngodjo uzisiwa haina suala lihusianao mko kisiasa ne zendao harumwa entsi. Yo droit yahe muzisiwa, yambe kana ntsudjibu le suala ilo, ba e média yaho mi tsiyandza. Ntsudjibu le suala ilo, ba wewe mi tsihwandza. Ba. Sha, ces derniers temps, wanama ma confrères, hauka mi udjihisi, hauka pvanu mi mtrangazadji wangu, hauka hazi naifanya ndjuma mahakume harumwa entsi, kedjatso djo pvangu hadjau, ba hari apvasa inu ntsi harumwa mnofu wahayo. Sha eka tsiono ma journalistes, wamba uka ngwastehiyo ye hazi. Ngwa usoni mwa leader politique, hama Mohamed Daoud Kiki. Ikao, e namna ko mépriser e ma journalistes. E namna ko mépriser, tsi nde ma journalistes bahi, hata ma partisans wahe parti Orange, kazono worizidjuwao. Sha e namna Mohamed Daoud yako mépriser e ma journalistes yahe. Wakati mi ndo djuzisa, e pvanu ma journalistes, halafu wakati wamuzisa masuala, wo uka hama pvala ula Israel hawahimiliya, ngwauzisao masuala na uhara. Ngwauzisao masuala na djili rinindrao. Ne système ya umépriser ma journalistes ya Mohamed Daoud Kiki ila, ila kedjandisa leo. Ila yandisa ngasina maha ya uwaza derrière nous. Ya umépriser ma journalistes, ya uwaoneya, ya uwani, ntsudjuwa ni qualifier hindri. Mimi, ntsudja inventer, ntsudja inventer. Sha ngamwesheleyo wakati naka journaliste, tsika ufanya interview ha mdzima mongoni mwa ma leader politique, ikao apvasa inu harwaha katsina ze dhwamana yakanazo. Harumwa le daho lahe la Kamde. Bahi wakati nandjiya, tsandisa mwandzo nimuzise masuala, hanambiya ishiya, mi tsandza journaliste yanuzise suala hama ndilo. Avec un ton ya uméprise. Wandru uzisa Taki, nge photographie Alfadjr. Le djawabu namnike djo e autorité politique wo hindri. Tsimwambiya ukana, mimi nde nilo shefu pvanu apvaha inu. Amhuziso le suala heli nandzao, he namna nandzao, swa ngodjibu, swa ngwambo kutsudjibu. Nde heli ilo. Tsika direct. Directement haelewa ya ukana, il a devant lui quelqu'un, voilà, ani, pvanu hena journaliste ya urumiya o autorité wahe. Iyo nde nadjuhutadje ma journaliste, que ça soit leader de l'opposition hau wa sirikali. Mweka en face yahao, namdiwaze kana ula ministre, namdiwaze ka wa leader wa opposition, namdiwaze ukana wa fulani kadha, namuzise masuala hanyu, he namna mabidi myauzise. Yapvo mana namba Mohamed Daoud Kiki, ndapvo katsi dunga intervention, interview yahe leo, ho mwandoni wewe djuha pvo wende zaho, parce que wewe ngufanya propagande, ndawe na Nono na ORTC, apvo wewe djuha wendzaho. Ani, hama madzi, djuha uro. Et c'est pas la première fois, c'est pas la deuxième fois, c'est pas la troisième fois, c'est pas la quatrième fois. Na pvo tsi ndo mwaha unu bahi, tsi nde période inu bahi. Sha zila ndrongo yazandisa randzi hale. Kamtafadhwali nyi wandru mmengo mfanya u journalisme, mlio Komori apvasa inu. Mwaelewa ya uka ngamdétenir o pouvoir usoni mwa wandru wanu. Ngamdétenir o pouvoir usoni mwa wandru wanu, na mwirumiye. Mtsikubali un leader politique hadja bahi hatsudja yandzia msasanya nyi bahi kaka, halafu ka nganyi usoni mwao kamtsundra nafasi mwauzise masuala hanyu, mdomine ha mzinga manyani, ani, mdjihundru kamtsoko rindrindra, mdjihundru kamtsoko msomeya poème, na humsomeya lettre d'amour. Na pvala mroha mwende mwauzise masuala ya za kweli ya ndjia ufu. Apvo nge e message nakandza niyere ma collègues, ma confrères journalistes, madame. Mtafadhwali ya ukana nganyina pouvoir. Haina wakati mlo ndanyi na ma leaders, mtsi hésiter ho uzise masuala ya hanyu. Wadjibu hau kwadjibu. Hauka yo droit yahawo. Wadjibu hau wambe ka karitsudjibu. C'est leur droit. Sha uka ma journaliste ngamono makentsi usoni mwa leader, ya domo yaani, ya kama pvala yende chef, na pvala chef ndawe. C'est ça ce qui vous manque, mes collègues journalistes. Ye chef ndawe kutsuelewa ke chef ndawe. Usoni mwa ma journaliste. Ngamwesheleyo tsika harumwa émission Jabal Télévision ya face à face na Docteur Sunhadji na Houmed Msaidie. Harumwa face à face. Tsadisa émission hata ridja ngasi pvo hari. Houmed Msaidie harengo mrongoo pwata pwata henu wakati Sunhadji handza uyandjia Houmed ngutsondjia kasi. Owaili, owaili tsi wazi hata waharaya. Je me suis imposé. Tsamba ye udjo couper mwananya yapvo, ngamdjo mcouper micro, nimtowe harumwa émission. Comme ça. Parce que mi nde naka chef harumwa émission. Mimi nde nakauzise masuala. Kwadjakana droit unizisa masuala mimi. Mimi nde nakawauzise masuala. Sha directement waelewa. Djabe yo katsi ndami bahi. Mi urenge exemple ya Félix. Félix ye ngudjo huzise masuala yahe, ya hupvahe crème chocolat, ya hurengeze, ya huronge, ya hurenge. Sha eka haono ka ngwandzo mhepvo dju, ya huramena pvanu, siha, ba mi nde chef waho. Non, non, malgré tout ce que vous allez le qualifier. Mais quand tu es en face, ngudjo huzisa le suala yabidi ya huzise. Udjibu hau kudjibu. C'est la force d'un journaliste. Wanama ma journaliste, ikao mrenge ze micro apvasa yinu nganyi sur le champ. Na mkeradhi, heno wakati mdjoka en face ya Kiki, ya tsodoma biane mafitsi yala, pvanyu mwekantsi, he wallah kwezi, oh, he Kiki, kamkaradhi. Ala kulli hali, nake waziri, na tsike waziri, nake raisi, na tsike raisi, mais devant toi, tu es le chef. Hata tu n'as pas, journaliste, we kuna droit udo hamba mtukufu, oh, mheshimiwa, oh, son excellence, oh, bwana waziri, izo journaliste kamba. Mvumbuwe le dzina lahe ne la mbabahe, à défaut wambe poste yahe. Monsieur Mohamed Daoud, wandru kadha ta kadha ta kadha. Monsieur Fahmi Said Ibrahim, wandru kadha ta kadha. Ika kutsondza vumbuwe le dzina lahe. Waziri mzamani, ngarandzo ridjuwe ndrongoo kadha ta kadha. Sha ze mtukufu, ze mheshimiwa, ze son excellence, ze oh, ze mtukufu, ze oh, mkaribufu, mnyongofu. Izo journaliste kamba. Hauka wende chef wahe lera ila. Namtafadhwali nyi wanama, wanama ikao ngamfanyao journalisme apvasa inu, haina wakati ngaziritabishao, ya uka haina wakati mdjoka ya devant un leader, que ça soit de l'opposition, que ça soit un leader wahe sirikali, sha watsodo mmépriseni, watsodo mwoneyani, watsodo mwintimideni, pvanyinyi kweli myelewa ka pvanu, pvuyaka nyitsi mawaziri, pvuyaka nyitsi madirecteur, pvuyaka nyitsi wandru wahu, yapvo bahi ngamdjo ukubali, ya ukana, yapvo ngamdjo undjia harumwa ejo. Ça m'a tellement fait mal, wakati naona Mohamed Daoud, ancien ministre de l'Intérieur, e namna ka umaltraité journaliste yaka à côté pvala, yaka wewe dja wendza wewe. Wewe ntsutsaha unifanye interview. Mais vous êtes qui ? Je suis le journaliste. Mi nde nihuse masuala. Wallahi, nge wala dami na kabala. Yapvo interview kayidjadjo fanyiwa. Yapvo ridjo djuha pvala piya rendza tu. Djapvo ya uka rizifanya héritage. Rika mu conférence de presse, ripare wakabila wafanye conférence, ngamwishiya, namrilinde, yapvo keka mtsurilinde, yapvo, yapvo. Ani, namna renge, ya rongoza, je me rappelle, c'était en 2013. Tsika dami, Al Bilad, Al Fajr, je pense, Jabal Télévision, je pense Radio Océan Indien, rika mu conférence de presse helil. Rikantsi wala hata 17 heures. Yabidi yafanye conférence de presse kadjadja rimpara, bo mze, pvandje. Ngarisongo mlindani, kamwishiya. Namtsiri harcelé, mtsiri namkentsi rimle. Ramba, ah bon, d'accord. Apvo ngaridjo do nana. Raccroché. Ridjo ha piya. Ridjo magarini rendza tu. Et après, wadja wakado risupplier après. Redjei, ndo rifanye ze interview. Sha mi ndjaredjei, ngapvo watsuredjei. Apvo nge, namkeradhi wanama wa ma journaliste, mfanyao hazi yo ristahiyo, rimstahiyoni. Usoni mwa wandru wanu, soyez les chefs, imposez-vous, préparez des questions. Pvanu ntsunika leçon, sha eka leo ngodjo fanya interview ya Maître Fahmi Said Ibrahim, par exemple. Yapvo isa hupréparer ma question nda wamuzise. Amba namuzise question lahusiana ne code électoral. Yapvo wewe ngodjo angalia code électoral pia, uimaîtriser harumwa masuala udjoka umuzisa, ike wewe isa ngaone madjawabu yahe masuala udjoka umuzisa. Sha ngwandzo ike yeye ndo yambe. Ngodjo muzise suala lahusiana ye sommet international ya tsi djihindri, sha pvo ye sommet isa huimaîtriser ngoidjuo. Ngodjo muzise ndrongo uzi wewe uzidjuao. Ainsi de suite. Pvamane sha tsongeza, ihazi inu nuwaifanya, wo ritsongo udeziwa, no hamba kapvantsi djau, si djau. Ndapvo yauka, karitsudjipanga usoni mwa wandru wanu. Izo riwauzisao, ngaritsongo hama mrabali ya chocolat Kinder. Ritsongo, renda uramnike yale. Bahi, rende radomba ha crème. Ilo ndile suala ilo, Mwenyezi Mungu djaaliya ke message ngedjo waswili, Mwenyezi Mungu djaaliya ka wanama wafanyao ye hazi ya ujournaliste apvasa inu, ngwadjo elewa ka ye hazi yahawo. Ils sont les chefs, vous êtes les chefs, vous vous imposez, peu importe la personne qui est devant vous, mais un journaliste, il est le chef. Un journaliste kadjwamba mtukufu, mdjamalifu, bwana waziri, mheshimiwa rais, mheshimiwa mtukufu, waziri. Amwesheleyo, en 2012, mi nde naka usoma ye discours yahe Bonane, raka huisomia Docteur Ikililou Dhoinine. Tsika uisoma au nom de tous les journalistes. Katsu ngami Alfadjr, tsi désignéwa ne, alaykum salam. Tsi désignéwa ne corps yahe u journalisme, dont Ahmed Ali Amir, comment il s'appelle, marehemu Samni Abounou, Abdoul Youssouf. Le tengwe la pia, wa désigné Baba Shaher wende ndo wasome discours. Devant le chef de l'État. Devant le chef de l'État, Ikililou Dhoinine, et le ministre de l'Intérieur, Hamad Abdal, et le conseiller en communication, wa pia, presque ndjema ndjema Beti Salama ikao. Tsinikiwe discours. Mwenyezi Mungu ngudjo mrehemu Twami mwa ukale photo ilo ntsudjuwa litanda. Tsele tsimi pvala. Awa, bismillah. Direct. Monsieur le Président, Monsieur le Ministre, ta, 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 ke discours pvala bo mbaba. Tsi yandiso ipve ha pvala. Ta, ta, ta. Bahi pvo naroha pvala, ngapvo ma journaliste wanama, ngwadjao ndo nambiya, ah, hayi udjoka, ipvanu discours ya kudja ta excellence. Voilà, c'est le président. Ipvanu kudja ta excellence, ya wala, hayi udjoka uta au moins honorable monsieur le ministre. Bahi Abdoul Youssouf haka pvala, hawapushiya. Hamba namrohe yapvo mwenzanyu. Même devant le président, Shaher ndiye yaka chef pvala. Yapvo kapvadjaka excellence na ndini. Un journaliste ne dit pas excellence, machin et tout. Na mtru nde ma journaliste wa ze TF1, LCI, ma ndini ngao pia. Ngwadjo pvumbwa le dzina laho. Ba hata Macron, utsoamba Monsieur Macron. Pvanu djau, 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 djau. Monsieur Biden, pvanu djau, djau, djau. Sha kodjwamba excellence, Monsieur le Président Macron. Wo tsi journaliste, wo notable, hau wo cadre yandzao hazi, hau yandzao fwari. Hau yo nde mndru amba hindri, nde service protocolaire namna ya hantsi, sha harumwa utrangazadji, wanama, na mkerazi, nyi mlo ne hazi ya utrangazadji inu, mwinike djirima yahayo. Iyo tsi nde sujet ya leo, sha tsukandza juste ni rebondisse harimwa izo naishiya leo, Mohamed Daoud Kiki, yaka uzambia mtrangazadji, kao c'est pas la première fois, sha ila namna yahe, kao hena wakati, yetsu zamba. Harimwa e sujet ya leo, watukufu, alaykum salam, tsidjo muhutadjiani, mpartage vidéo. S'il vous plaît. Sha tsidjo djibiwa, inge mni partage vidéo inu. Ndela fundi Djibrilu, halafu ngadjo kaona ndo ndaze j'aime. Sha omuhimu tsidjo djibiwa, nka mshindi mni partage vidéo, s'il vous plaît. Usiku wa leo inu, tsishiya dans le même interview. Alaykum salam, Abi Ali. Dans le même interview, il y a Mohamed Daoud, ancien ministre de l'Intérieur pendant une période de 5 ans, tout un mandat. Hauziswa masuala mendji. Ikao, harimwa masuala yauzisiwa, il a parlé sans rien dire. Parce que atsoredjeza zila kaudu hamba randzi janvier, hata pvasa inu, Ça, c'est autre chose, on laisse à côté, parce qu'il a parlé sans rien dire. Sha riretenir point mbili. Merci beaucoup, Rimka Bébé. Sha riretenir point mbili, harimwa ya intervention ya Mohamed Daoudou Kiki. Havumbua les questions la insécurité, harimwa entsi. Havumbua les questions la heze voti rizigabilio pvanu harimwa mwezi ikao leo ye corps électoral isa iconvoquewa, ça veut dire kawe e processus électoral isa yandisa. Mon frère Iqbal, assalamu alaikum. Yapvo e processus électoral isa yandisa. Quand aujourd'hui, Mohamed Daoud, ancien ministre de l'Intérieur, harimwa e masuala ya uzisiwa, harimwa e majawabu. Harimwa e majawabu ikao hakaujibu. Tsidjiuzisa masuala ikao wandru wendji sûrement ngwadjiuzisao, sha kwatsina wakati, hau kwatsina namna ya ushinda wadje waeleze, hau wambe. Quand l'ancien ministre de l'Intérieur, Mohamed Daoud, que je respecte, ha évoqué le suala la heze voti razigabili, ya uka pvanu kartsuelewa président wa convoqué e corps électoral, kawadjafanyisha recensement, kawadjafanyisha djau, hende hata hatowa harenge ze papier, haonesa tsa zinu zandziwa pvanu, ngiandzao wafanyishe recensement, tout le mois de décembre, ndrongo zindji hazamba. J'ai avec moi le décret numéro 23027 PR portant promulgation de la loi numéro 22017, Assemblée, le 27 décembre 2022, relative au code électoral. Tsainu. Quand j'ai entendu l'ancien ministre de l'Intérieur, Mohamed Daoud, ils avancent des idées selon lesquelles ngiandzao wafanyishihe recensement le mois de décembre avant élections. Napvo, ike recensement ikidjafanyishiha, ngapvo wandru wahafa, ngapvo wandru wa déménager, ngapvo wandru wao pia ngiandzao wavoti hau wadjuliani. Tsikandza ndjeneshelezize l'ancien ministre ya uka harimwa ye papier waitowa wakauonesa portant code électoral, c'est écrit noir sur blanc. Djuka tsidjibiwa nge waka journaliste pvala, hamusa Mohamed Daoud, yamnike article ne chapitre, hawe paragraphe, hawe alinéa, yiconfirme we izo yakauhamba, she ma journaliste wakamuhara naye, laissons ça à côté. Tsidjoka tsidjibiwa nge Mohamed Daoud, haka ha maîtriser code électoral pia. Parce que ngam amini ya ukana, nge l'ancien ministre de l'Intérieur, haka ha maîtriser code électoral pia, kadjadjo dja pvala leo yadjambe ze bêtises zila. C'est écrit noir sur blanc. Harimwa e code électoral, yinu nilo nayo, ilio en vigueur, irumishihao. Yinu. C'est écrit noir sur blanc, ya ukana. C'est écrit noir sur blanc. Dans son article 8, yahe code électoral, yonesa ndro, monsieur le ministre, ya ukana haina recensement yo ufanyishiha le mois de décembre, ikao e recensement iyo ngairumishihao harimwa ze élections prochaines. Ze élections zidjo udunga omwaha ula. Ça veut dire, ye recensement yafanyishiha décembre 2022, yapvo iyo ngeirumishihao harimwa ze élections zidjao l'année 2023. E recensement, par exemple, yafanyishiha décembre 2023, iyo ngeirumishihao harimwa ze élections zidjoka ukaya harimwa omwaha wa 2024. C'est que le ministre Mohamed Daoud, il a oublié. Il a oublié ukana e recensement yafanyishiha 2023. Wandru wakaudja wandji harimwa ze élections za 2024. Ila recensement ikao ifanyishiha pour les élections zidjoka hudja harimwa omwaha wa 2024. No mwaha wa 2024, ngapvo ze élections zahe ma président ne ma gouverneur, ngapvo ne ze élections zahe ma député. Ikao ze élections zahe ma député ngizo le 12 janvier, mais processus électoral yandisa randzi usiku wa leo inu, lilo pvanu ndrongowao. Yapvo ze élections zahe ma député ne zahe maraisi za juzi ngazindjiyao harimwa e cadre yahe recensement ya décembre 2023. Rarani yo hudja. Izo mi tsi ndo utungu. Dans son article 8, le code électoral. Quand le ministre hantsi ma journaliste, nguwambiyo ukana pvanu ibidi pvafanyishe recensement avant heze élections za janvier. Kapvana udjo wafanyisha recensement en décembre. Au moment que en décembre, yapvo ndo pvahanu pvwaleze campagne. En décembre, yapvo pvanu en pleine campagne des élections législatives. Ye processus électoral yo handisa randzi usiku ye convocation yahe corps électoral ya roha, hata ye proclamation des résultats définitifs yahe Cour suprême. Wahari yapvo ngasi harimwa, ani, ngasi harimwa ye procédure, ye processus yahe ze voti. Du jour où le président il a signé le décret ya convoquer collège électoral, jusqu'à la proclamation définitive par la Cour suprême des élections. Yapvo décembre 2024, kapvana udjo ufanyisha recensement, parce que e recensement yahe ze voti zahe ma député, ani zinu razigabili, isa ifanyishiha le mois de décembre 2023. Yakao englober ze voti zahe ma rais, ma gouverneur, ne ma député, ne ma maire. Hauka ye article 8 yahe code électoral yamba ukana, noir sur blanc, ya uka ye recensement iko ufanyisha le mois de décembre, c'est pour les élections zaho mwaha wadunga. Na 2024, ngapvo ngasina élection mbili, rikana zahe ma président, ma gouverneur. Leo, ye processus électoral yahe ma député ne ma maire isa ya ndja ndziani. Yapvo kapvana udjo ufanyishiha recensement le mois de décembre 2024. Des questions peuvent se poser. Owa déménager, owa hafa, owa timu maha, ye owa fanyao, owa fanyao. Encore, iyo tsena, c'est prévu par le code électoral dans son article 17. Monsieur le ministre, kamnunge na ma journaliste, nungu andzo yambe ndrongo za husiana les élections, faut être attentif, bien lire le code électoral, mdru atsidja hadjinasa harumwa izo yambao. Dans son article 17, yamba ukana, clair et net, noir sur blanc, ya uka, eka hudja, ngwani, ngo déménager, hufu, hutimu maha, au cours ya uka wandru wadjirapprocher na élection, ne déjà e recensement isa ifanyishiha, hata ibalwa, qu'est-ce qu'il faut faire ? Izo pia, il faut o la mairie, e chef de village, wao ndo wako urenge relais, wao ndo wako informer ye CENI. Ya uka Mmadi Abudu hafu, hadoka Ikoni mahalani kadha. Uka Saidi Muhamadi ha déménager, hadoka Ikoni apvasa inu nge Mbashili. Uka Mmadi Ali hatimu maha, hakana maha 17, avant recensement ya juzi, apvasa inu hatimizi maha 18, no wandru ngwandjao harumwa voti. Izo ze la mairie zo midjini hatru, ndo wako informer ye CENI, hau haina ikao shishuhulihani hao ne ze affaire za voti. Izo Mohamed Daoud Kiki, vous étiez ministre de l'Intérieur, vous étiez ministre de l'Intérieur. Izo ndrongo wabidi ke ngozidjuo, izo ndrongo wabidi ke huzimaîtriser. Utsidja leo hudja hufufulie ma journaliste na nusu ya Wakomori ikao kwatsuelewa. Harumwa ze ndrongo wazamba, eka mndru ha déménager, eka mndru hatimu maha, eka mndru hafu, ngwandzo uvote, Izo, il faut wa informer e la mairie. Ho mahalani, wenda waka hudéménager, ngehandzo ho mahalani hula wahenda, u informer la mairie ya ukana, pvanu tsika udobakisha Ikoni, apvasa inu ngami Mbashile, ngamwandzo ze voti zidjao nivoti Mbashile, pvao la mairie, ngwa recueillir tous les informations, tous les justificatifs, tous les pièces d'identité, wa informer she ikao shihusianao ne ze voti, pvao she ikao shihusianao ne ze voti, wo udjo hu convoquer, hau wa hu affecter harumwa ye bureau ya ho mahalani ikao ndo wahenda. C'est juste un transfert de dossier. Dossier yaho idoka Ikoni 1, nge transféré wao ipvehwa Mbashile 1, par exemple. Leo, tsifiwa, par exemple, ni mze wahangu. Hadokaya Ikoni ho uziyo, apvo aka uvoti Ikoni 2, au Ikoni 1. Mimi, je dois aller informer la mairie. Pvoko kapvatsi recensement hama période ila. Ngami obligé na informer la mairie. Pvao la mairie, warenge ze justificatif piya zonesao uka mze wahangu hafariki, wazipvehe harumwa she ikao shihusianao ne ze voti, wao ndo henda wahuradiye harumwa e liste ya uka Bakari Muhamadi hafu, ngarimradiyeo harumwa e liste. Par exemple. Hutimu maha, hukana maha 17 avant yahe recensement ya décembre 2023. Hudja, hutimu e maha 18, ngapvo voti zigabiliyo, kapvatsi recensement. Yapvo wewe, wo udji présenter hula mairie, hwende huwaonesa, hubala ze justificatif piya, pvao waona ka, wele, emndru waye hatimu maha nge obligé avote. Wo wakati ila, ndo wabaliao ze justificatif zila wa RSNI, hau CSI, wende wambie kana ngapvo mwana tsoyi hatimu maha, napvo nge wa ukaya voti. Pvao wola, wangaliye adresse yahe, yoka mahalani kadha, Ikoni kaya, apvo ye ngudjo votea Ikoni 7. Izo mi tsi ndo utungu. Izo zandziho harumwa e sharia, Monsieur le Ministre Mohamed Daoud Kwiki waka wonese ma journaliste leo. Izo zandziho yapvo. Yapvo ntsuona wakati nge udzima, wadjo uka recensement décembre 2023, halafu udja pvasa inu udo habiliya uka pvanu ngarindjao harumwa voti, ngarindjao harumwa voti, napvo kapvadjafanyisha recensement, ngo wahafa, ngo watimu maha, ngo wa déménager. Hayi. Il fallait lire harumwa code électoral. Tout est écrit, c'est noir sur blanc. Wandru wawo izo wabidi wafanye piya. Mais c'est écrit noir sur blanc. Harumwa code électoral, iliyo en vigueur. Parce que kapvwana uka recensement, e recensement ya mwiso ika décembre 2023. Yapvo ye prochain recensement, ngayidjo ukaya décembre 2028. Parce que 2024, 2029, ngarindjao harumwa élection. Iyo nde namna ze ndrongoo zikofanyishiha. Iyo nde namna e sharia shandziha. Iyo nde namna e sharia shahamba, Monsieur le Ministre. Na izo ngamdjoka izo ndrongoo uzidjuwao. Sha, ntsudjuwa za barindini watsuzamba. Ngudjuo kana e code électoral yandziha yamba noir sur blanc ya ukana ze voti e recensement yo ufanyishiha le mois de décembre yaho mwaha ikao wandru ngwandjiao harumwa ze voti. Ça veut dire décembre yaho mwaha unu, yapvo mwaha udjao ngapvo voti. Pvo fanyishiha recensement jusqu'au 31 décembre. Sauf exception. Iko ministère de l'Intérieur watsahe recensement iprolongéwe. Na yapvo, e recensement ifanyishiha décembre 2023. E recensement ifanyishiha décembre 2023. Rindjiya harumwa ze élections zahe ma président, ma gouverneur, riroha yapvo, rindjiyao harumwa ze élections zahe ma député. Ngwadjo amba ka sha ze voti ngizo le 11 janvier 2025, yapvo yo tsi ndo, le 11 janvier 2025, she processus électoral, yaani se randzi leo yinu. On est le 12. E corps électoral yasa ya convoquéwa, yapvo leo, le processus électoral yakohandisa, et nous sommes en 2024. Yapvo ze voti zahe ma député zinu ne ma maire, ne ze voti zahe ma raisi ne ma gouverneur, Izo ngazitsanganyiwao ne recensement ya décembre 2023, monsieur le ministre. Yapvo karitsulinda recensement tsena pvo hari pvanu. Eka ngapvo exception za mndru yatimizi maha, na mndru yahafa, na mndru ya déménager, wo informe ze la mairie concernées, ze la mairie ndo ku informe ho CENI. Hau hezi kawo zishuhulihanihao na voti. Wako informe wala, pvao wala, wangalia emndru oyi hafu, wa informe o CENI, o CENI wamradiye. Emndru oyi ha déménager hadoka Mdeme, apvasa nge Ikoni, wamtowa hula, wamtransférer harimwa e bureau yaho mdji yaliyo. Emndru oyi hatimu maha, après e recensement ya mwiso ya décembre 2023. O CENI wamwangalia we hatimu maha, wa confirme ka kweli hatimu maha, yapvo ngudjo voti Ikoni kadha, bureau kadha. Yo nde namna ze ndrongoo zikofanyishiha. Karina hudja rikentsi rido mraba hende, rido pvapvatsa harumwa ndrongoo ikao, c'est écrit noir sur blanc, mentionné noir sur blanc. C'est dommage. C'est dommage que ça, un ministre de l'Intérieur, un ancien ministre de l'Intérieur, il a géré je sais pas combien d'élections, yakana ze sharia zinu pia sur sa table. Ike leo nde yakahudja yambe ndrongoo ikao, haina mndru yaishiya, hatwaniso djiuzisa masuala sur wakati yaka pvala yaka ministre de l'Intérieur. Karido andza révoluer harumwa izo yahamba harumwa ye interview yahe usiku wa leo inu. Est-ce que ngamsheliyao ya ukana, ngamdjuwa ukana mengoni mwa wandru waisheliyao ye période iyo, ndo wanama waka ma journaliste harumwa le daho la CRTV. Est-ce que ngamdjuwao ya ukana l'insécurité que parle Mohamed Daoud, l'ancien ministre de l'Intérieur, ancien directeur général des douanes, est-ce que ngamdjuwao ya ukana l'insécurité iliyo harumwa entsi, que ça soit maintenant, hau rambe apvasa inu nde yandjiya harumwa entsi? Monsieur Mohamed Daoud ngukotize harumwa ye insécurité iliyo harumwa entsi ya pvaha inu. Je m'explique. Entsi yahatru, baanda waenshi ye mercenariat ya Mmadi Abdallah. Katiyo ngami motro, ngamwaono, ngamono wazungu, majeshi, weheya, wesiha, sha bon, ndjaka utsanganya hakuu. Sha après Mmadi Abdallah, wanu kwadja enshi tsena majeshi étranger, wadja harumwa entsi, wa installé, hau sous forme za mercenaires ya helilo. Est-ce que ngamdjirendeo compte, hau ngamdjuwao ya ukana c'est le régime Sambi, dont l'actuel ancien ministre de l'Intérieur Mohamed Daoud Kiki était parmi les bras droits de ce régime. Haka mwana zikombe wazari wa entsi. Est-ce que ngamdjuwao ya ukana c'est en cette période-là, ndo Wakomori wakaudjuwa qu'est-ce que ça veut dire milice? Ndo Wakomori wakauona encore une deuxième fois après Mmadi Abdallah, wedja majeshi wandru wadjina. Ikao nusu ngwambao majeshi, si wadja ngarambao ma mercenaires, parce que karitsina hata confirmation, confirmé uka wala majeshi. Wadja harumwa entsi, wadja wadji accaparer ne ntsi. Parallèlement, il y avait les milices de Mohamed Daoud Kiki. Yapvo période iyo mamilisi wao wakana tous les droits. Wakaudjuwa undjia haho, waufanya izo wandzao, wahuwa, wamenace, wandjia hata, wandjia harumwa ze télévision, wadja CRTV, wadanganya, wamenye, en pleine émission, waholele fundi yakaufanya interview yapvo Dena Abdallah Gwa, wamholele mvinyo, en pleine émission, yapvo, ils étaient à l'antenne. Ye période iyo. Na mauzise, ye période ya Sambi na Abdallah Gwa na CRTV. Ye période iyo. C'est là où les Comoriens, ils ont commencé à se poser des questions sur l'insécurité du pays. Ah, monsieur l'ancien ministre. Pvanu izo karitsuambilwa, izo ndrongoo razienshi. Izo ndrongoo rakapvo raona, raenshi. Cette période-là. Le mois de mars 2010. Mwaka hudja mkaze drodu. L'arrivée des militaires libyens, entre guillemets, des mercenaires libyens. Wandisa udja hondro ntsi dju, wandisa udja hondro ntsi dju, wadja hata, wadja kapare, warenge, wakana bavu lahao, waka waliba ya mfiya. E secteur ya shindo sha Ikoni hula, hwenda Amin Kalfane, para Maluzini ila, hwenda vers Club des Amis, hula piya, watsoka wahubaya. À partir ya 21 heures, kapvatsi mndru yakaupvira, yakaupvira ze secteur. Mohamed Daoud, vous voulez nous parler de l'insécurité du pays ? Wandzo rudu hurafraîchisse mémoire, izo raenshi. Ikao mengoni mwa wandru waka ma victime harumwa période iyo, ngawe ndawe na wapvasa inu. Dont Said Larif, dont mze wahangu Mohamed Abdul Wahabi. Wandru wao ngawe ndawe na wapvasa inu, na wao ndo waka ma victime numéro 1 wahe insécurité, wahe milice, wahe majeshi étranger, mwawarenga mwawatriya harumwa entsi. Mi si wahandjume rika ma victime indirecte. Le mois de mars, une trentaine de militaires libyens, ils ont atterri à Moroni. Wadja Moroni. Et comme par hasard, on vient d'apprendre ukana ila convention militaire entre les Comores et la Libye. Mais comme on était des journalistes, rika uhandza ridjuwe eza kweli, on a essayé de poser des questions à des hauts gradés de l'armée. Wao ndo wakaurambiya kana no, owandru wao karidjadjuwa. Esha wapveha, karitsudjuwa esha wapveha harumwa entsi inu, karitsina convention, kapvadja armée kaidja informewa. Ye état-major kwatsi au courant. Le chef de l'état-major, le général Salimou à l'époque, il l'a fait savoir à multi reprises. Ya ukana owandru wao, ils sont pas les bienvenus. Et ils seront jamais les bienvenus harumwa ze bases militaires zahatru. Ema Libyens wao, hari wa ma militaires, haba hari waka convention. Wadja Komori hata wendzao kwadja paro tomdwa hao, harumwa ze plus grandes bases militaires zahe ntsi. Kwadja paro temindwa hawo iyo. Parce que état-major wahara. Izo mengoni mwa zakaudja zike ajali, mwa général Salim, kuli marhum lieutenant-colonel Kombo, izo mengoni mwa zakaudja zike ajali yahao. Et en cette époque, c'était le régime de Mohamed Daoudou Kiki. Yapvo rikana menace yahe ma milice, rikana menace yahe ma mercenaires arabes wao dans le pays. Pendant un bon moment. Et l'ancien ministre, il nous parle d'insécurité. Sha, hama ndizo rahamba. Pvanu ndo hama ndawani karina duwa pva nafasi. Ngaridjo rudwa isheleza ndzima ha ndzima. Wakati wakana ze dhwamana izo wafanya nizo watsufanya. Izo wahamba nizo watsuhamba. Karina udjuwa. Mkena ezi pvanu harumwa maha ya uwaza. Wakomori waka harumwa itrisu. Tsimwambiani, ngamina mdzadze hangu parwa Fatuma. Ex wa madame, ex wa monsieur Bruce, ulio Marseille. Wao walala pvo masihu, waishiya wandru wandjiya hata ula kuruni waho barazani. Wakati wo Bruce nge ministre wa Mohamed Abdul Wahab. Waheya hata ho barazani. Na zuma, na menace. Uhahe. Yapvo na wasaya, na wasaya, tous ils étaient victimes. Wahe milice ne mercenaires ya Mohamed Abdul, yahe ma Libyens. Ikoni, wandru kapvo rond-point pvala hata jusqu'à 3 heures du matin, ngapvo kukapvo hata pvo trace. E période yahe ma Libyens wao, wakati waka Maluzini, wado udja ufanya ze la ronde zahao harumwa emidji, à partir ya 21 heures, 22 heures, kudjaka udona mndru pvo rond-point. Et vous savez pourquoi ? Parce que ma Libyens, ani, wakao circuler avec des bergers allemands, des armes à feu, wakao circuler. Na mashangaza na maresiza. C'est la première fois rakaona une armée étrangère, ou bien la deuxième fois, ye intégrer ye GSHP. Un service de la protection du président très sensible, yakao intégré wa ni ma étrangers, ma étrangers ikao kwadjaka sous le contrôle yahe ye état-major yahatru. C'était de l'insécurité jusqu'au sommet. Ah, vous voulez qu'on vous le dise ? Apvo nge, monsieur le ministre de l'Intérieur, monsieur l'ancien ministre de l'Intérieur, narudoka radhi, eka unu mwa intervenir harumwa ze médias, harumwa ma journalistes, harumwa hena ndru hanu mradjoka intervenir, sha mndru yake sûr nizo yambao. Mndru ya amini ya ukana ze ndrongoo namba zinu, kapvatsi namna wadjo ubuha mndru pvanu, yadja nambe ka zinu ndrabo. Hauka ze ndrongoo hamba leo. Randzi harumwa question yahe, mraba hindri, yahe recensement. Hudja harumwa question yahe insécurité. Wandru pia ngwaelewao yaka, monsieur Mohamed Daoud, ancien ministre de l'Intérieur, vous êtes mal placé pour nous parler de ça. Quand vous nous parlez du recensement, tout le monde comprend comment. Haina mndru yasoma ye code électoral, nguyelewa ya ukana ze ndrongoo wahamba pvala, zila ndrongoo juste kutsoka handza wambe pvwa kazizwe micro. Mais la réalité fait que il peut pas avoir un recensement harumwa période ya campagne électorale, hau harumwa période ya élection. C'est écrit noir sur blanc. Harumwa code électoral. Ila waitowa wakauonese ma journalistes ya uka tsi inu yandzihwa pvanu. Nihwambiye ka harumwa ezandzihwa pvala, eka ila nde ya za kweli, harumwa ezandzihwa pvala, yapvo kudjasoma pia, bese hutsosoma mna phrase ya hudjibia. She code électoral yika clair et net, monsieur Mohamed Daoud Kiki. E code électoral yika clair et net, yiwonesa ukana recensement yo ufanyisha le mois de décembre, ya pour l'année prochaine, pour l'année où il y a les élections. Izo, monsieur l'ancien ministre, Mohamed Daoud, huka ministre de l'Intérieur, yapvo ngozidjuo, yapvo huzisomo, yapvo huzimaîtriser. Ya uka e recensement yafanyishiha en décembre 2023. Yo, yikafanywa recensement pour les élections zilio 2024, zahe ma députés, ne zahe ma présidents, ne ma gouverneurs. Certaines personnes peuvent se poser des questions, mais les élections des députés, ils sont en janvier 2025, oui, mais processus électoral, yandisa rangu le mois de novembre 2024, jusqu'à la proclamation des résultats définis par la Cour suprême. Yo processus électoral. Yapvo yo ngendjiao harumwa élections za 2024. Yapvo kapvwana udjuwa ufanyishiha recensement, monsieur l'ancien ministre, kwazo ngozidjuo, c'est bien écrit harumwa code électoral, yinu waitowa, wayiuka wonesa owandru. Et aller un peu au-delà. Dans son article 17, harumwa même code électoral, c'est écrit noir sur blanc. Eka ngapvo mndru ya déménage, eka ngapvo mndru ya hafa, eka ngapvo mndru ya timu maha, harimwa ye période iyo. Hama nde période ya pvasa no wandru wendao harimwa ze élections za hema député. Eka hutimu maha, eka ngapvo mndru ya hafa, eka mndru ya déménage. C'est la mairie qui se charge d'informer la CENI ou d'informer l'organe qui se charge ya heze carte électorale pour informer ya ukana mndru kadha hado bakisha ho idjidjini, apvasa inu habakisha ngu bakisha Mbashile. Hado kamde apvasa nike Moroni. Kadjamba pvo fanyishe recensement, hamba on s'adresse à la mairie concernée. Et c'est la mairie qui fait le travail après. Eka wandru kwadjazifanya, bah, c'est leur problème. Et CENI kwatsudjuwa ya uka mbaba yangu hafu, kwatsudjuwa ya uka mdzadze fulani kadha hafu. Et CENI wao kwatsudjuwa. Wao ngwalindao ye mairie comme organe de l'État, wawa informe ya uka telle personne hakana ze droits civiques zahe, haka uvoti ye mndru woyi hafu. Ya radielwa harumwa e liste. Ye mndru woyi ngena ze droits civiques zahe, ngena droit ya uvoti, na pvo ha déménager, katsi Ikoni apvaha inu, nge Mde. Pvao, bon, apvo nge Mde apvo nari mwaffecté, ngudjo votewa harumwa, ngudjo voti harumwa ye mde 1, par exemple. Ye mndru oyi hatimu maha après ye recensement. D'accord, yapvo mndru oyi yobakisha pvahanu kadha, pvahanu kadha, yapvo mndru oyi ngudo ya voti harimwa ye bureau ho mahalani ikao ndo yaliyo. C'est la mairie qui fait ça, monsieur le ministre. C'est pas la CENI qui se déplace, yado djo wa hafano wa déménager. Outre, kapvana udjo ufanyishiha recensement, kweke djambo harimwa sharia, ya uka pvwafanyishihe recensement au cours yaho mwaha ikao ngapvo ze élections. Kazidjambishiha. Kazidjaparwa mbishiha. Tsi hanywanyi, tsi nde harimwa sharia. Shinu nilo nisho, ntsu wanga wana shindwa djina. Sha shinu nilo nisho sha twa mhono ne mhuu wahe daula. En 2022. Tsukandza juste, ndje nifanye mna précision uwo, suite ya intervention naishiya leo ya ancien ministre Mohamed Daoud. Ngamfikiri uwanishiya, hau ntsidjika pvanu uwanishiya kwadjanele, hau ka pvanu uwanishiya kwadjanelewa, bese ngamdjo nihandisa mna commentaire yapvo, ya uka j'étais un peu explicite harimwa ze ndrongoo nahamba, sinon, bese ardjo redjeyi wakati ndrwa djina djereleze, mais je pense ya uka iyo nde namna mimi naelewa, wakati naishiya intervention ya Mohamed Daoud, nadja narenge code nakantsi naisoma nayangaliya. J'ai conclu ya ukana l'ancien ministre Mohamed Daoud, il a eu tort harimwa ze ndrongoo yahamba. Ntsudjuwa enamna yadjoka urebondisa apvasa inu. Mais je pense et je suis conscient ya ukana e code électoral inu irumishihao, ngiyo bien précis, clair et net, noir sur blanc, harimwa ezabidi zifanyishiha harimwa wakati wa recensement. J'ai parlé un peu de l'insécurité que Mohamed Daoud hena wakati yotsu yamba. Nimwambiya ukana, certes, il y a une insécurité grandissante. Ikao nge inquiétéo tout le monde, que ce soit les autorités, que ce soit les Comoriens. Sha ye insécurité iyo, narikubaliane, ripartage ze responsabilités. Ikao tsizamba ya uka, à partir, depuis l'an 2009, yentsi yahatru yandiso yenshi no weka uka zidjaparo yenshi harumwa yentsi. Yapvo ndo pvahanu raka udjuwa le kalima la mamilice. Yapvo ndo pvahanu raka udja ridjuwe Mohamed Daoud Kiki. Yapvo ndo pvahanu raka udja ridjuwe omfungatso wakana mamilice wao na Mohamed Daoud Kiki. Ikao wende hata wado parwa armée parallèle. Le mois de mars 2010, wakati rilio harumwa omharubati, harumwa egagaga, ngarandzo ritowe Sambi, ba yatsengeze manda, da, da, da. Riwono ye débarquement yahe mercenariat ya Rais Sambi. Katsaba débarquement, ngapvo wambao des Libyens, il y avait des Blancs. Wakaya harumwa wandru wao, wandru kwadjaka udjuwa uwaqualifier, wanu ma Libyens, wanu Warabu, wanu ma Danois, wanu ma Belges, wanu wandru kwadjaka udjuwa uwaidentifier. Ngwelewa, sha watsodo hambwa ma Libyens. Je me rappelle, Docteur Afretan, ngapvo siku ramfanyia interview, wo nde yakana porte-parole wakati yaka ministre de l'éducation, porte-parole du gouvernement. Ah, pvanu inu convention entre la Libye et les Comores. Hauzisiwa le suala, hein, c'est une convention militaire entre la Libye et les Comores. Mais pourquoi ces militaires libyens qu'ils sont, kwatsika ndani, sha ngwadjihundrao Beit Salam? Wakati iyo riuzisa madhwamana wahe jeshi wakati iyo, en coulisses, en catimini, rido wauzisa. Ngwari confirmer yo ukana emajeshi wao wadja, ngapvo wandru wamba wari ils sont une trentaine, sha eme, c'est un haut gradé qui nous a confirmé, ko masikini, hato haka haradielwa harumwa le jeshi, sha rwa haredjeziwa, miongoni mwa wandru waka waradielwa harumwa le jeshi, hauka waka ma catégorique, wameke ma Libyens kwanenda kandani, parce que la convention kwatsudjuwa, ye convention kwatsudjuwa ze conditions, emajeshi wao wadja Comores. Et comme par hasard, emajeshi wao wa intégré GSHP. Le service le plus sensible yahe ntsi yahatru. wa intègre garde présidentielle. Ça veut dire kawe i insécurité parce que wakana accès mahalani pia. Mamilisi wakaufanya sharia shahao, i dicter leur loi, harumwa miraya ya Moroni, na baadhwi ya midji, ye Malibien pvao, i dicter leur loi, harumwa mraya wa Maluzini, huta usa Ikoni, hwenda Mdeya ko, hwenda Club des Amis, secteur ila, wakau dicter ze loi zahao iho. Et en cette période, c'était le régime de Mohamed Daoud Kiki, qui aujourd'hui nous parle d'insécurité. Watukufu, ngaridjo nina ulahana pvanu, ngaridjo onana tsena harumwa video ndro djina. Marahaba mendji.